Gomcha tshika ku hembela vanhu boy i ri album ya wena yi ba hinkwako lomu yi ba kwihi kwihi na hi la Giyani a yi twi yi ba hi kwihi album ya wena nga confuse ti-fan wait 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 i nga jahi a ni wait a hi beef i ta hi beef wena hosi ya beef hi mina boy ta ku vavisa futhi a swi nga bohi ku ni ze ni vulavula no nyangatsa hi ku se i too much we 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 a wu yimi ku vulavula yima march yi fika ni ta komba ku n'winyi wa beef mina i ta na vuloyi bya mhana wena boy i nga ti na vuloyi bya mhana wena mfana yi nga dlaya bawo hi matihlo hi mhaka vungenji ta ku vavisa gomcha i nga vulavuli ngopfu yima layisense ya beef se ni yi kumini leswi a nga byela vanhu i ku he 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 Joe a nge pfumeli ku post ditchinga ni kume layisense sweswi i ta ni tiva kahle ni bifa n'wana ni bifa nsati ni bifa hinkwaswo swa ka n'wina a ni yi onha music wena i ta ni tiva kahle.